Hello? Ni right? Hayi manje energy kaloku ni right? Anisebahle. Kubani ozosivulela ngomthandazo when you start? Is there anyone who would like to open up with umthandazo? God, please protect people from evil and harm, and please help blind people in Jesus' name. Amen. Inkosi kakhulu. So, namhlanje sizoqala ibali lethu. Before we start, ngifuna sifundeni i-memory verse yethu. Ngifuna sifundeni ntoni? I-memory verse yethu ifumaneka kuMatthew, masitsho Matthew. Chapter 5, verse 14 and 16. But when you get home, you're going to ask abazali benu banifundele from 14 no 15 no 16. But thina so focus kubani ku 14 no 16 ane. Okay. Ifuna ngohlobo ke. Ithi ifimo kanye title Salt and Light. You are the light of the world. And then 16 RT, in the same way, let your light shine before others. So you are the light of the world. In the same way, let your light shine before others. Amen. Amen. Okay. So ke nyini kwakukho umntana kwakuthiwa nguOyisa. Yengibani nomntana? uOyisa ke wayethanda ukuya enkonzweni, engumntana othanda uYesu. Ethanda ukukhonza active. Then ke ukuthe ngale mini xa benkonzweni uthisha wakhe wabethetha ngale verse ethi you are the light of the world. Hayi manje uOyisa ezibuza ke ngoku after eveni le verse ba njani ngibe yi-light? Andiyo light bulb nje mna andilokhandlela. Umisa uminisha ntoni xa isithi ndiyi-light? Hayi ke nyani uOyisa benezibuze. And then this one time uOyisa uOyisa sees this one boy ehleli emthini sad, ekhala. And then uOyisa goes to that boy, approach ambuza ba yintoni ingxaki? Hayi nyani because kaloku omnye umntana uyakhala and uzihlelele yedwa emthini abanye abantwana bayadlala. uOyisa went to that boy wambuza ba yintoni ingxaki bathetha. The boy ke wa-openisha up wathetha naye ingxaki yakhe and then wafilisha ngconwana kuba uOyisa eye kuye wathetha naye. After that badlala ke kwamnandi umntana ke ukunaye simphigama lo mntana ekyakhonile. So lo mntana ke naye uyadlala kamnandi yilona. After that ke yaphela lo mini. During the week kokwakuyancedisa manje uOyisa akhonda ngayenziwe uactive uyancedisa and then lapha ke community yakhe uyasharisha nabanye abantwana yabo. Abenisharisha benika abanye abantwana izinto engulo mntana onjalo. Then abantu bakokwabo ke ngoku umama ke umbuzile mos uOyisa went to his mom wayobuza bana mama umisha ntoni xa isithi ngi-light. Then there's one time umama ke umkrolile phandle edlala wathi uyayibona ke mntanami lakubuyenza namhlanje phaphandle uncede omnye umntana beni usharisha into zakho beni uthithini. That is the light that utitsha wakho bethetha ngayo. I-light yakho is when you give to others, when you are helpful and when you are kind and when you show love kwabanye abantu uncedisa nasendlini and everywhere you see yourself okanye wherever you are uncedisa abantu show love kaThixo. Namhlanje ke ngizonikhumbuza that nani niyi-light and uYesu ufuna sonke sibe yi-light ukuze sibonakalise uthando lwakhe ebantwaneni bakhe. Sizoba yi-light? Sokubuza ngokuthi singayi-light kanjani? By helping others and being respectful. Amen. Omnithini singayi-light kanjani? Singayi-light unceda abantu bablind abangakwazi nowalka. Omnye uthini ekoneni ayemajita light.
When people don't see, we're going to be lights. Sivile ke ba singayi-light kanjani by showing up for abanye abantwana, by being kind, by being respectful, and by sharing izinto esinazo. Amen. Banothi uzoba yi-light namhlanje, uqala namhlanje, yonke eya next week le, uqala namhlanje and going forward uzoba yi-light. Banothi uzoba yi-light namhlanje. Asifuna yi-light. Yo. Hayi ke ndiyabona enkosini ke. Ibe zi-light ke. Amen. Amen. Umuntu ozosivalela ngomthandazo asithandazele. For what we have received, dear Lord, we thank you. Amen.